Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bee tentu moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimilla fanaŋ, ŋa ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ, keebaa bulu miŋ ye a loŋ ko a be kamfaati jaabiroo ke kaŋ, a kamfaata baake ka jaabiroo ke moo la, miŋ mu duusaanoo ti. A ye tandiroo ke, duusaanoo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ fahaamuroo ke, a maŋ a loŋ duniyaa foɲoo ka bondi mintoolu to. A be diyaamu kaŋ, ate keebaa Suusoo Alfaa miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ ka bondi Basse tundoo kaŋ. A ye tandiroo ko duusaanoo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ fahaamuroo ke, a maŋ a loŋ a bulubaa niŋ a maraa mu muŋ ne ti. A ye tandiroo fanaŋ ke ko, duusaanoo hani moo miŋ ye a loŋ ko wo le ka a diyaamundi, wo faŋo maŋ a loŋ duniyaa foɲoo ka bondi mintoolu to. Wo kamma la keebaa Suusoo be diyaamu kaŋ ko moolu si i hakiloo tu duusaanoo la kumoolu to, anduŋ fanaŋ i kana a bula a nooma. Ate keebaa Suusoo be diyaamoo la. Keebaa la diyaamoo koolaa, moo doo miŋ diyaamuta, i ka a fo a ye ko Lamin Kan, a fanaŋ ye tandiroo ke ko Adama Barrow fele a fintita de. A muruta a noo kono koteke. A ye moolu ye a loŋ muŋ na, wo leŋ empty promises ti. Ka moolu laahidi feŋ na miŋ ye a loŋ ko a te a to anduŋ a te a ke noo la. Ate Lamin Kan, a ye tandiroo ke ko Adama Barrow la mansakundaa kodi te i bulu, naafulu te i bulu. Wo kamma la i ye kuma wo kuma fo doobaalu ye, kuma kenseŋo i ka wo le fo. A ko miŋ faŋo mu be ke la jikilatee ti aniŋ kijafaroo, wo leŋ, i be naa ye moolu la tiyelu te i bulu minnu mu doobaalu ti. Anduŋ fanaŋ i te naa la senelaalu, i te naa ye i joo waati la miŋ ye a loŋ ko i be soolaa la wo waatoolu la. Ate Lamin Kan be diyaamu kaŋ, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Moo sabanjaŋo miŋ ye a loŋ ko wolu diyaamuta, wo le keta Binta Dabo ti. Moo jamaa ka ye a loŋ Binta Dabo, die hard of United Democratic Party. Ate le be diyaamu kaŋ Bakso la. Bakso Jaiteh la kuwo la, a ye tandiroo ke a la ko, haasidoo le mu Bakso ti. Anduŋ moo le mu miŋ ye a loŋ ko a maŋ soofaa, a maŋ tara soofaa moolu kono. Kumoolu minnu ye a loŋ ko Bakso ye wo le fo United Democratic Party, ate Binta Dabo be jaabiroo ke kaŋ wolu la. Ali be kibaaroo moyi la wo kono. Binta Dabo, kuu jamaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Bakso ye, anduŋ fanaŋ a ye a tilindi siloo kaŋ, ka a kalamutandi ko ate la baluwo, hani a maŋ tara jaŋ, wo le fisaa ye wo ti. Wo kamma la ali be kuma jamaa miŋ ye a loŋ ko ali be a moyi la, kumoolu minnu ye a loŋ wolu le bota ɲiŋ moolu bulu, tentoo niŋ jayiroo baalu, atelu minnu ka ali lamoyi. N si duŋ kibaaroo kono, niŋ m bota n si jiibeeroo ke, i ye kumoolu minnu banke. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum. UDP Manneh Jonkende Fala. M be ali tentu la, m be ali niŋ m baari la, m be m bayi faal dindiŋo kontoŋ na, m be a niŋ m baari la baake. Bamba Mass, m be itelu lamoyi kaŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Hee, a maŋ beŋ doroŋ. Bamba Mass, i fanaŋ duŋ ko, i ko duusaanuwo, muŋ ne ye a tinna Adama ye wo ke yaamarilaa ti, kaatu i ye a taa kaŋ na sooroo la. Niŋ i ye fulakaŋo fo i ye, Bamba Mass, i te fulakaŋo moyi noo la baake. Wo le keta UDP la. UDP fanaŋ maŋ a loŋ ko Barrow be teŋ. UDP maŋ a loŋ de. Jaakaloo le ye a kendi. Finkintewo taata ɲoo kaŋ a la dokkoo taa. A la dokkoo le filita a bulu. A ye a tara ɲookaloo be laariŋ, a ye wo taa. Wo le ye UDP soto. I ko duusaanuwo maŋ karaŋ, duusaanuwo niŋ Adama Barrow joŋ karanta joŋ ti? Wurundu Ala, ɓurandu Ala. I ye wo loŋ ne fulakaŋo to baŋ? Fuloolu ko ɓe wurundu Ala, ɓurandu Ala. M maŋ a miira i ye wo loŋ fulakaŋo to. I ko feŋ maŋ fisiyaa feŋ ti. Fali tuloo, faloo, a tuloo bee kiliŋ. Fali tuloo bee kiliŋ. Feŋ maŋ jaŋyaa feŋ ti. Fuloolu naata a fo fanaŋ, i ko suluwo ye, suluwo. I ko kayru he mayru. Hani bii be a tu sulu kiliŋo le ma, kayru he mayru. Duusaanuwo niŋ Adama Barrow be teŋ ne. Feŋ maŋ fisiyaa feŋ ti. Riwina ŋaani, arti tawtaani. Ŋa a bayi, m maŋ a muta ŋa meŋ tu jaŋ yaara wo taata. M maŋ wo tara jaŋ, a taata. Bamba Mass. I fanaŋ, a maŋ beŋ. Bamba Mass, i ye a loŋ niŋ i be kuma la, nte kari i lamoyi baake. N kara i lamoyi baake, mennu buka i la kumoo faham. Wolu le fele n ti. Nte Dusan wo, nte maŋ a tee sii de. I ko, i maŋ Barrow filindi, Barrow mu miŋ ti, a fanaŋ mu wo le ti, i maŋ a filindi. Hani i maŋ a filindi, Bamba Mass, i maŋ a filindi. Niŋ namatoo ye tollewo naati a fee. Namatoo mee tawu de. Tollewo fanaŋ maŋ a loŋ i ye meŋ ke. Wo le mu n na kumoo ti, n be ali tentu la, n be ali nimbaari la. Ali kana Dusan wo tee sii. A maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ. A ye a fanji dulaa le to. A be ko Barrow ye a fanji dulaa meŋ to, a maŋ a miira a si futa wo dulaa to. Barrow loota jaŋ ne. Jimarankoolu ye a loŋ ne. A wuluuta wo le bulu, i ye a jikoo loŋ. Bari UDP maŋ a loŋ. I maŋ a je. I wooteeta a ye karoo meŋ faŋo la. 2017 kono. Wo kara kiliŋo kono le mu de, i lamoyi de. I be a fo la a ye Dusan wo naati. Niŋ a maŋ Dusan wo naati, a be joŋ ne naati la? Wo kara kiliŋo kono a ko, Sidi Njaay ɲolu, Sidi Njaay bota Guinée Équatoriale. Yaya Jammeh ye a naati, a ko, a Fabakary, a Tombong Jatta, a ko a ye ŋa taa. Wo meŋ maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ, ŋa taa yaa ŋa a neenee. Ŋa kafu a ma. Ntelu le ka ate mansayaa la jaŋ. N ka ate kalindi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu taata, moolu faata, moolu keta ɲaa bee ma. Ŋa taa ŋa kafu a ma. Ŋa a neenee. A ko niŋ n taata niŋ ŋa a neenee doroŋ, mennu ye a mansayandi, a be wolu fayi la le. Ite bi taa a fo la ko Dusan wo, Dusan wo. Dusan wo faŋo la original faŋ, a bota miŋ to le. A la original. Bamba Mass. Dusan wo la original faŋ, faŋ. Sanuwo kontoŋo. Ŋa sanuwo loŋ ne de. Kabiriŋ jaŋ fo Wuli Tuubaa ɲolu. Ŋa sanuwo loŋ ne de baake, baake, baake. Bari Dusan wo la original bota miŋ to. N be ɲininkaaroo la de. Woto, Sidi Njaay niŋ ɲiŋ taata a kaŋ, Barrow faŋo daa ye meŋ fo, a la Sukuta miitiŋo to, ko wolu taata a kaŋ, ko i ko a ye ko, n lafita kafu la i ma. Bari mennu ye i ke mansa ti, wo le mu UDP ti, niŋ i maŋ i bayi bala ntelu te kafu la i ma. A ko wolu ŋa ti jusoo kandita baake, yaara wolu naa be bulu kosoo la. A naata wo le ke. Ite ka taa a fo ko, hani bii a be ɲiŋ peresidaŋyaa meŋ na, UDP ye a tomboŋ meŋ na ka a ke flag bearer ti, hani bii a be wo neemoo le kono. Bari Ala buka koroto fisiriwallewo ye, fo a la junuboo ye kempe. Bamba Mass. Maalu si meŋ fo Dusan wo ma. N be n na kumoo kumfaa la daameŋ, Mass. Dindiŋolu ye duwoo le tara suntu kuŋo to. N maŋ a loŋ fo i ye n na kumoo faham. Dindiŋolu ye duwoo tara suntu kuŋo to. Tap, i ye duwoo muta. I ye dokoo lese. I ye a ke a koomalantoo to, i ye a dundi jee. I ye a bula. A ko nte be tii la le, n be tii la, n be ɲiŋ dindiŋolu tookuyaa la, i ye meŋ ke n na. N be tookuyaa la. Duwoo be tii la. A taata Dawuda Saatu, duwoo fele n ti, dokoo be a juwo to. Hee, duwoo fele n ti do. A ko ŋa a miira n be dindiŋolu le too tiɲaa kaŋ, yaara n be n faŋo le nani kaŋ. A ko ali n deemaa le ɲiŋ dokoo bondi jee. Wo le be ke la Barrow la mansakundaa ti. Barrow ye a miira, a ye a ke UDP le la, a ye a ke a faŋo le la. Atelu le ko maaɲoolu ko, maaɲoo donkiloo ko, lumbaara jaŋ fo a ye siniŋ, luŋo janfata luŋ wo luŋ, fo i ye a faa siniŋ. Luŋo la janfoo ɲaa wo ɲaa fo i ye a faa siniŋ. I naata donkili doo kafu a ma. I ko, musoolu le ye ɲiŋ donkiloo laa, ko bii kewo le mu kuluŋ kalaŋ ti. Baadaa la yiroo, bii kewo maŋ a nafaa musoo loŋ fo a tiɲaa baa. Yaara i be kawandoo le la. Yaara bii moo loŋ fisiriwallewo ti. Baadaa la yiroo. Bii moo maŋ a nafaa moo loŋ fo a tiɲaa moolu. Yaara bii moo loŋ kuluŋ kalaŋ ti baadaa la yiroo. N tuloo be musoo la, a be diyaamoo fo la. A ko musoolu bataata. Musoolu keta teŋ. Micro be a bulu, a be diyaamu la. A la a fo a ye ko Gambia le bataata. Gambia le bataata. Ali ŋa duwaa. N kara ɲiŋ fo le Keebaa Kotoo niŋ a Konte ɲiŋ fulanjaŋ na. Hani a lappi, bari niŋ a ko Ala maŋ kuŋo kana la ɲiŋ to, a buka wo kuwo ke koteke, wo le mu Gambia ti, Ala maŋ kana la. Wo le mu n na kumoo ti, wa salaam. Assalamu alaikum, Mustapha Touré Fans Club o, aniŋ Lamin Kans Fans Club o. Uncle Lai, m be meŋ fo ke, n ka a fo ko, comme like, these people are just making an empty promises. Empty promises le mu. Barrow maŋ feŋ ne soto a be meŋ fo la aniŋ Senegal ye, because Barrow fail, Barrow la mansakundaa ye wo Senegal fail le. A maŋ fokolle ke noo i ye. So the only thing he can able to do is just to give them an empty promises. And that is not, a maŋ ke nte le surprise ti. Barrow meeta ɲiŋ ke la le. Kabiriŋ 2020, before 2016, or after the 2016, kabiriŋ a siita niŋ wo fonko palaasoo ɲiŋ to, mansakundaa la fonko ɲiŋ to, siiraŋo ɲiŋ kono, presidentyaa siiraŋo ɲiŋ kono. Barrow has given a lot of empty promises to those Gambians. You know, so we were so much used to a la empty promises. He knows, because ŋa a miira kabiriŋ last week ŋa ɲiŋ ne fo jaŋ. N ko, Barrow be naa muŋ ne fo la wo Senegal ye koteke? A be taa ka ɲiŋ Meet the Farmers tour meŋ na, a be muŋ ne fo la moolu ye? This is what I said it here. So these are the samples mennu ye a loŋ ko we are seeing them now. You know? So hani a tara ɲiŋ toonoo ke wo le ti. Whatever ite be ɲiŋ fiigoo meŋ fo kaŋ. But at the end of the day, a lot of farmers will go home without no money. I be i la tiyolu taa la le ka i noto. Notoo ɲiŋ, wo le be siyaa la. Notoo be ke la wo bankoo kaŋ ne, because kodi te Barrow buloo kono. Kodi te a bulu. He can able to buy those groundnut. So a be naa muŋ ne ke la, a be notoo le ke la. Senelaalu be naa kumboo la le koteke. Senelaalu be naa bula la a nooma le koteke. Senelaalu la tiyo i be wolu taa la le and they cannot pay them. I be notoo le ke la. So Barrow dalita ɲiŋ empty promises le la. Senelaalu ɲanta wo le loŋ na. Aniŋ Senelaalu ɲanta funti la le ye a yitandi Barrow la ko, hey, i kana i ka moolu la tiyo meŋ taa ntelu buloo kono, ɲiŋ ne mu ntelu fanaŋ na baluwo ti. Niŋ ite be i la baluwo soto kaŋ tiloo kono, tili wo tili dalasoo 100, 500,000, ntelu fanaŋ ka baluu ɲiŋ ne la. Barrow niŋ a la moolu ɲanta balafaa soto la samaa Senelaalu ye ne. Waatoo waati niŋ naafulu baalu be spend na ko m be naa kaŋ senoo le, m be naa senoo le taa la, m be senoo le yiriwandi la. Wo senoo la yiriwandiroo le. Sani yo Senelaalu mennu ye a loŋ ko i be wo senoo ke, i buka i faŋ balundi noo. Bari ate niŋ ate la moolu be siiriŋ air condition motoolu kono, i be siiriŋ air condition office olu kono, i be laariŋ air condition buŋolu kono. Senelaalu wolu be jahannaba dimbaa kono. A be naa wolu la tiyolu fanaŋ taa la koteke la, a be i noto la, a te i la kodoo dii la i la. Nte maŋ a loŋ Barrow la mansakundaa, bari nte ka wo atelu Gambia diŋolu le blame. Nte buka Barrow blame de. Bari ali ye Barrow loŋ ne, empty promises le mu. Niŋ a naata saŋ wo saŋ, niŋ a loota ali ɲaato, a ye kuu kutoo fo ali ye. A te a ke la. Kuu kuta fo, a te a ke la. Mansakewo meŋ ye a loŋ ko ate ka a kunkoloo la baluwo doroŋ ne miira. A la dimbaayaa la, hani a tara wolu niŋ konkoo be laa kaŋ. A la haaji te jee. A la haaji te jee. Barrow, ate le ɲaa, Gambia ŋoni, no, a balafaa warata. Bari a beteyaata de. Barrow siifaa le fanaŋ beteyaata atelu Gambia diŋolu la. Ali ye yankaŋ ke taŋ. Ali ye yankaŋ ke taŋ. Ali ye a, wo tumoo ali ye naa ali loo dulaa loŋ. Bari i maŋ a je. Moolu, ali ka tara wuuri la moo nooma. Wo be a la baluu ɲaa miira la. Saŋ kono Barrow ka million joli le landi a la accountoo to? A buka naa moo joo meŋ to, a buloo buka maa meŋ na, hani a diŋolu la karammoo ni, wo bankoo le ka a joo a ye. Ate la everything bee, wo bankoo le ka a joo a ye. Atelu be halakoo kono, Barrow be arajannoo kono. Ali ka ali taa ɲaa yele la. A be naa be loo la, a be a fo la le ko m be tiyoo saŋ na ɲiŋ ne de, a be naa a be ali la tiyoo bee noto la le, a ye julubaa duwaŋ ali kaŋo la, ali te ali la kodoo soto la at the right time. Ali ye tara jaŋ kaŋ yakaŋ na sekoolu niŋ ali la koridaalu teema, ali kana ali ɲaa yele le doroŋ. Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ ali ɲaa yele ɲiŋ na promisoo, Barrow la promisoo. Niŋ a naata niŋ a ko ali ye ko m be kuraŋo le naatindi la, ali a fo a ye ko n ko a kaaɲanta. I ye meŋ bee fo ntelu ye, ali a kaaɲanta Barrow, niŋ i te actionoo ke la, a kaaɲanta. Ali be wo le fo la a ye. Ali a fo a ye ko a ye actionoo le ke, niŋ a ko a ye kuraŋo naatindi, ali a fo a ye de, a ye kuraŋo le naatindi fo ali la buŋolu kono. Wo tumoo ali si naa a je. Barrow ye empty promisoo meŋ dii wo bankoo la, a siyaata. Wallahi. Bari niŋ i be laa la comme ko bankoo feelita daameŋ to. Niŋ a tara minisitaalu faŋolu ka i diŋolu cika ka i dundi aniŋ i faŋolu la departmentolu to. Wallahi. N na député buŋ faŋo, meŋ keta Fabakary Tombong ti, wo ye a diŋo le faŋo cika ka a ke a la secretary ti. Wallahi. Minisitaalu saayiŋ wolu be i diŋolu niŋ i baariŋ musoolu, i be wolu le dundi kaŋ i la departmentolu to, comme ko i la baluuɲaa ye sonoyaa. Wallahi. Niŋ i ye wo je banku meŋ na, wo bankoo feelita le. Bari i ka moolu le je mennu ye a loŋ ko wo moo feeliriŋ kiliŋo ni, wolu le ka wo mansakundaa feeliriŋo ɲiŋ taa ka a faasaa. Senelaalu, ali ali ɲaa yele. Ɲinaŋ ali be notoo je la. N ko ali na kumakaŋo taa de. Ɲinaŋ, ali la tiyolu si noto fo ali faŋo ye jaakali. Nte le wuloo ye ɲiŋ fo ali ye. Barrow, ay, empty promises, wo buka a toora faŋ. A ye naa loo ali ɲaato, a ye kuma diimaa fo ali ye, ali ye wuuriŋ wuuri, ali ye kuma diimaa fo ali ye. Bari atelu le be bula la a bataa kono. Ali kana ali ɲaa yele le doroŋ. Barrow la siyo niŋ saayiŋ teema promisoo meŋ bee dii atelu la, a ye fankoo meŋ dii atelu la, ka a bee naatindi la ali ye. Fo a ka a fo ali ye waati doolu ko, hani i be dinkoo kono la, m be kuraŋo niŋ jiyo naatindi la. Komboŋkoolu fele, Kombo kaŋ jii te wolu buloo kono. Niŋ wolu ye jiyo soto talaŋ 4 suutoo, fo a ɲoŋ talaŋ 4 suutoo. Atelu bolonkononkoolu, atelu be jiyo bo la mintoo? Komboŋkoolu wolu mindoo be wolu la. Wolu buka jiyo faŋo soto noo. Niŋ somandaa talaŋ 4 siita, hani niŋ siinoo be diyaariŋ i buloo kono, i ka wuli le, laaraŋo kaŋ, by force le mu wo ti. Bari niŋ i maŋ wuli, i te a miŋ na, i te i kuu la. Ate le si je de. Wulu kewo doo le moyi, Nafika International, Bakso Jeyte. Ate mu international le ti. I ye a loŋ ate ye naafikiyaa le karaŋ, aniŋ haasidiyaa niŋ faasikiyaa. Bakso ye wo le karaŋ. Bakso Jeyte, nte la ka ite respond faŋ, m maŋ lafi wo la koteke n na live kono. Because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, before I don't know you, but now ŋa ite loŋ ne. Ite ka baluu niŋ naafikiyaa niŋ haasidiyaa la. Niŋ i ye naafikiyaa niŋ haasidiyaa kumoo fo, wo moolu mennu ye a loŋ ko i fanaŋ mu wo moo siifaalu ti, i ye i la kodoolu sika, i ye taa i ye i kuupal. Baawo ite te dookuu noo la i faŋ ye, i ye i baŋ, i maŋ meŋ ke karaŋ, i maŋ feŋ karaŋ. Hani i la saatoo faŋo to, i maŋ mara feŋ na jee, i maŋ baraka, i maŋ ke kutu teyidinti ti, i maŋ feŋ noo. Fo ka wuli le, i tara farara doroŋ. Niŋ i ye a je n fintita naŋ, because ŋa i moyi le i be kuma le fo kaŋ, i ko Talib Ahmed Bensouda, wo ye UDP hijack le. Wo daliiloo wo le ye n fintindi naŋ. Talib mu moo kende baa le ti. Bensouda mu moo kendoo le ti. Dindiŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ye respectoo soto, a ye buuɲaa soto. A ye respectoo soto, a ye buuɲaa soto. And then a be looriŋ a la palaasoo meŋ to, a ye a faa le tep, a be a la dookuwo la, a niŋ a la kunfaa. Yoo, a niŋ a la kunfaa le, Bensouda niŋ a la kunfaa lem de. Yoo, Bensouda, a be a hakiloo le tu la baake, anduŋ ŋa a loŋ ko a be wo kii kaŋ ne. I ye ɲiŋ international naafikoolu je, ɲiŋ international naafikoo wolu le ka moo kendoolu bee tiɲaa. Ali i keekuu de, i la posinoo kana ali maa de. Ali i keekuu, ali i keekuu. Niŋ i ye a je n fintita naŋ, n naata dantalaaroo la. Ali si i keekuu, because moo si ke ɲaa wo ɲaa, moolu le ye i ke moo ti. Niŋ i ye a je kaari kaari, moolu lem. Anduŋ niŋ i ye a je moo meŋ darajata fanaŋ, moolu lem. Niŋ i ye a je moo meŋ fanaŋ i be patiyo meŋ kono, moolu ye i sika, wo patiyo lem. Haa, billahi, Bakso Jeyte, United Democratic Party mu one family le ti. Bensouda te ite danku la, anduŋ niŋ i ye a je n fintita naŋ n naata yaamaroo la, Puru ŋa n na baadiŋ UDP kadiŋolu la naata puru ka wolu le yaamari. Moo kana Bakso la ɲiŋ kuma kuntaŋo, a la ɲiŋ haasidiyaa, ate baluuɲaa, Bakso ko ate baluuɲaa mu ɲiŋ ne ti. Haa, i ye a loŋ, niŋ international naafikoolu maŋ manta, international naafikoolu, mennu ye a loŋ ko i ye Barrow kasaara. People like Seedy Njie and others, Fabakary Tombong Jatta, moo mennu ye a loŋ ko itolu mu international naafikoolu le ti. Haa? Wolu la kuwo niŋ wo maŋ manta direct, naafikandiŋo meŋ be duuma fanaa keebaa, meŋ ye a loŋ ko i ka ate fanaa daa kuppalindi wolu la. Niŋ wolu la kuwolu maŋ manta rek, a te sii noo la fo a fanaa si wuli a ye diyaamu. Haa, wo le mu Bakso Jaytee ti. Bakso Jaytee ti. I maŋ a je ali ye naafikiyaa ke, ali ye ali la patiyo fara fula ti. Atolu mennu farata fula ti, ali taata laa Barrow kaŋ, ali maŋ jara feŋ na. Yaa, atolu maŋ jara feŋ na, atolu te jara la feŋ na fanaa. Seedy Njie, international naafikoo, meŋ ye a loŋ ko a naata laa President Barrow kaŋ naafikiyaa la. A maŋ naa President Barrow maakoyi de. A naata President Barrow tiɲaa le ka a maakoyi niŋ naafikiyaa la. I ye a jikindi, i ye kuwo bee fo a ye. Barrow fanaa ye a miira ko niŋ Seedy Njie niŋ wo moo siifaalu naata a kaŋ doroŋ, i be kuu le sii la a ma. Saayiŋ, m be a ɲininkaa la. Parce que Barrow, Seedy Njie ɲiŋ APRC-nkoolu mennu naata laa Barrow kaŋ, wolu maŋ Barrow ke feŋ ti. Bari Barrow maluta le, a te ali bayi noo la. Bari Barrow ye a loŋ ne ko Bakso Jaytee, Seedy Njie niŋ a la tiimoo moolu, i maŋ a nafaa feŋ na, fo haasidiyaa, naafikiyaa, konnanteeyaa, jaahiliyaa, bunaafayiyaa. I ye a nafaa wo dammaa la de. Yoo, a tambita wo la, baraka te ali la. A baraka te ali la, a feŋ wo feŋ te ali la, atolu wo kaɲoo, ka moolu dundi ɲoo la le, ka moolu bulandi ɲoo la wo. Parce que Seedy Njie tarata jaŋ ne, Barrow tarata jaŋ. I maŋ deŋ baadiŋyaa la. Bari international naafikoo, cafare, ŋa a fo ali ye, ɲiŋ karantata international naafikoo dulaa le. A ye a naafikiyaa politikoo, a ye a karaŋ. I ka understand. Biriŋ a ye a moyi doroŋ, kuwolu tiɲaata keebaa buloo kono, Yaya Jammeh buloo kono doroŋ, ɲiŋ naafikandiŋo maŋ manta koteke Seedy Njie. A ko saayiŋ niŋ n taata, m be naafikiyaa relationship o, m be wo le dundi la n niŋ Barrow teema. Naafikiyaa relationship o, wo le be a niŋ Barrow teema. Barrow le loota a ye tenkereŋ jaŋ, a ye waaɲaari jaŋ, a ye laa moolu ye kenema, a ye a tandi ko Seedy Njie mu meŋ ti, a ye a tandi ko mennu fanaa laata a kaŋ i mu muŋ ne ti. So, atolu la kuwo maŋ moo ɲaaboo, wo le ye a tinna ali maŋ ke feŋ ti, anduŋ ali te ke la feŋ ti, ali te ke la feŋ keeraŋ ti. Haa, Seedy Njie ye paketoo fara, a si a fara noo Barrow la governmentoo doroŋ ne kono. Bari Barrow la, la ilaha illallah, Bakso Jaytee, atolu be faa la ɲiŋ ne kono. Niŋ atolu faata ɲiŋ kono, billahi, wallahi, tallahi, ali la moolu faŋolu ɲanta i buloo laa la i kunto ko Kumbo, because ɲiŋ keeɲaa siifaa moo wo moo faata wo kono. Hani hutumati dimbaa si faa, i si ite ɲuuka ɲonkoliŋolu duuma la. Seedy Njie be loo la jaŋ luŋo meŋ na, a ko Barrow te kalindi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Atolu ye a miira ko moolu ka i ɲaa kuu niŋ santo la, wo moolu maŋ aware, like atolu maŋ aware ɲaameŋ. Atolu maŋ aware, maŋ feŋ loŋ, niŋ a maŋ ke naafikiyaa ti. Moolu be i la misilimeyaa la, i be i la baara kendoolu la, puru i la baaroolu si bondi. Atolu maŋ feŋ noo, fo naafikiyaa. Atolu la kuwo be wo bala. Saayiŋ, atolu moolu, batu ŋa ɲiŋ odi doo bula a be jamfa la. Yoo, atolu naafiki siifaalu. Baadiŋ si tara baadiŋyaa la. Njie Jaata Njie niŋ Barrow maŋ naasi. Maa loŋ wolu be ɲoo soto la mintoo le. Haa, bari Seedy Njie, ali ŋa sii, ali ye Seedy Njie labaŋo jiibee jaŋ. I ye a loŋ naafikoo, billahi wallahi tallahi, biriŋ dindiŋ ka ɲina fo m baamaa ye. N ko a ye niŋ i ye moo je i ye kumbaŋo ka kumbeŋ, i ye naafikiyaa loo, a kuloopoo loo. I ye a loo i be looriŋ moo kiliŋ noo kaŋ, i be looriŋ moo kiliŋ noo kaŋ. Niŋ wo moo ye muɲoo niŋ sabaroo noo doroŋ, Allahu subhanahu wa taala i la wo naafiki gaŋo, Ala subhanahu wa taala faŋo le ka naa wo janjaŋ. A be rampaŋ ɲoo kono. Wo doomelu denta le sawoo ye naa loo, wo sawoo ye naa loo ma. Gambiyankoolu sawoo be loo la Seedy Njie niŋ Barrow ma ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A tiɲaata a ma, Gambiyankoolu faata a la le. Maa loŋ jamaalu be finti la meŋ bi taa buloo kosi la Barrow ye. Konkotoo, moolu be konkorii la kordaalu kono, Bakso Jaytee, moolu be raflerii la kordaalu kono. I maŋ jii soto, mindoolu be i la, light systemoo maŋ beteyaa, bankoo la kodoo maŋ, economy boyita, wolu be wo niikuyaa niŋ wo bataa kono, wolu maŋ naa bulu kosi moo ye, fo moo meŋ be jihaadoo la kaŋ Gambiyankoolu kaŋ. Wo moolu faŋo puru wolu ye baroo je, wo mu wolu ye maa siiboo le ti. A te bulu kosilaa soto la. Ali la tiimoo meŋ ali niŋ a bota jaŋ, ali ye motoolu fandi ali la, ali la jeegoolu, aniŋ ali la moo kalantaŋolu mennu ye a loŋ ko, wolu fanaŋ la kalantaŋyaa mu ɲiŋ politikoo dammaa, ali taa, ali bi taa la wo rimbaŋ kafoolu mennu boyi la ɲiŋ loojoolu to, ali taa wo rimbaŋolu boyi. Haa, billahi wallahi tallahi. Alitolu, haa, ali motoolu fooye le. Wo le bi jee. Ayi, alitolu ye APRC faŋo nafaa muŋ ne la jaŋ? N ko ŋa a miira ɲiŋ siifaalu lemu. Naafikiyaa niŋ haasidiyaa. Ali loota jaŋ, ali dammaalu be ɲoo fenke la alitolu la Barrow kaŋ. Wo United Democratic Party yaŋa muŋ ne la? Parce que ntolu la patiyo meŋ mu n na patiyo ti, ntolu be wo bambandi kaŋ ne, UDP. Haa, ntolu be n na UDP bambandi kaŋ ne. Aniŋ bii, a keta ɲaa wo ɲaama, ntolu, we are not sitting president o de. Bari bii ntolu le be ɲaaboo daa to, aniŋ bii ntolu le mu political party baa ti, aniŋ bii ntolu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko jamaa be n noo kaŋ, Gambiya diŋolu ye kanoo soto n ɲe. Haa, niŋ naafiki wo naafiki maŋ soŋ wo la, ite le mu naafiki, i la naafikiyaa le ye a tinna i maŋ soŋ wo la. Bari niŋ i faŋo siita, meŋ ye atolu bali siinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo mu United Democratic Party le ti. Aniŋ moo wo moo fanaŋ i keta ɲaa wo ɲaa, hani niŋ a tara i be United Democratic Party le, i warata, i darajata, i keta ɲaa wo ɲaama, moolu ye kumata i ma, moolu be i noo kaŋ, Allahu subhanahu wa taala la deemaaroo kaŋ. Billahi, billahi, tallahi, United Democratic Party lemu. Hani ɲiŋ faamaa meŋ ye a moyi, Pa Ousainou, Pa Ousainou, Pa Ousainou, Ala niŋ UDP lemu. UDP lemu wo ti. Niŋ i naata, i bi jee, i ka daraja le, i ye baraka. Bari niŋ i bota UDP, wo ye UDP jamfa, wo i lafita UDP jamfa la, wo ye UDP jamfa, i baraka butu kesoo wo le ka bo. I buka i faŋ nafaa, i te jari la feŋ na moolu ɲaa koto fere, i se dube, i ye deyi, moo te i danku la. Haa, wo le mu United Democratic Party ti. Bari atolu wo daa, niŋ ite pareeta teŋ ne, i ye kuma, i ye naafikiyaa emphasize, Sidi Njai, fo i ye bula a noo kaŋ de. A niŋ i kumata rek, a ye taa, a ye paketoo doo sika, a ye a silliŋo bondi, a ye a dii i la. Baawo ite maŋ moo nafaa feŋ na. Ite te tara la kendeyaa be daameŋ de, atolu te tara la kendeyaa be daameŋ de. Jene, inna lillahi. N ko a ye bumbaa te de, bari niŋ i ye a moyi bumbaa NPP. N ko a ye Kanilai le, wo bumbaa siifaa meŋ be Kanilai. N ko a ye, bari NPP nkoolu fanaŋ la bumbaa kataŋo. I ka a fo i ye meŋ ko, n ko a ye rimbaŋ. Wolu i pareeta le, ali jenke, ali ali la dindiŋolu muta, ali ye ali la sunkutundiŋolu muta, ali ye ali la jeegoolu, ali ye ali faŋ contrôle, niŋ i la jeegoolu, niŋ i la mennu bota jee, i dammaalu se ɲoo rimbaŋ ɲiŋ ɲaamoo kono. Haa, i dammaalu se ɲoo rimbaŋ. I ye ɲoo jonkiŋ jonkiŋ ne de. Doolu ye motoolu looji jeegoolu ye ne. Air conditionoolu be faariŋ wolu kono. Wallahi NPP, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, wallahi billahi. Aduŋ ɲiŋ meŋ bee be keeriŋ teŋ, luŋ be sii la, i be a bee manamuu la President Barrow la. Wo la n na brother la ko i ka waaruu le. Muŋ na ɲiŋ moo siifaalu fanaŋ se moo bambu? Mennu ye a loŋ ko naafikoolu le, internationaloolu. Wolu maŋ na kuu maŋ ke feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ fo naafikiyaa. Atolu la kuu maŋ moo ɲaabo. Ali te i la ali ye sii noo. Sidi Njai la bankoo kodoo ka a tiɲaa fo moolu se wo fo de. Because Sidi bi jaŋ waatoo meŋ na, hani Yaya Jammeh bi jaŋ, a la luwaasi joo faŋ puru ka a joo a ka koleyaa. Saayiŋ niŋ wo naata, a keta naafikoo ti, a ka ate niŋ Barrow denta le puru naafikiyaa ka ye yoo ti. Yala niŋ a tara Barrow fanaŋ maŋ ke yooti moo ti, a ɲanta a loŋ na ko Sidi Njai be a yooti kaŋ ne. Parce que nte niŋ ite maŋ deŋ, i ye a tinna fo nte borita n na bankoo la, i ye a tinna fo n diŋo kaloo filita ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ te fo n na boro. Haa? N diŋ kerekeroo kaloo filita ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu diŋolu kaloolu filita ɲiŋ bankoo kaŋ. Siloo kaŋ borilaalu. Moolu niyolu tuta ɲiŋ siloo kaŋ. All because of ɲiŋ jaahili Sidi Njai. Ite naa naŋ koteke, ali ka a fo ko wo niŋ Barrow denta le. Nte wo n na brother, m buka ate fanaŋ understand. Naa hadamadiŋolu, ali si ali hakkiloo tu de. Ɲiŋ dindiŋo fanaŋ maŋ a too bondi meŋ na. Fo jaahiliyaa niŋ naafikiyaa niŋ haasidiyaa niŋ faasikiyaa. Ɲiŋ dindiŋo fanaŋ ye a faŋ too bondi wolu la. Muŋ ne wo si ke moo too kende ti baŋ? Ali si ali ye a labaŋ ɲaa jiibee. Allahu subhanahu wa taala le mu kiitii teyilaa ti. Anduŋ a ka kiitiyo teyi le, kiitiyo niŋ a ye a teyi, a ka seneyaa le satti, hani misikaala jarata a te tu la jee. Bari n na fintoo naŋ ka naa ɲiŋ audio dadaa, ka moolu update, ali ŋa hakkiloo tu Sidi Njai to. N na brother Talib Ahmed Bensouda, ali ye ali hakkiloo tu ɲiŋ NPP koolu to. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Talib mu moo kendoo le ti, nte ye Talib loŋ wo le la. Dindiŋ ne mu, a kuluuta. You understand? Talib Bensouda, moo le mu meŋ ye a loŋ ko wo maŋ tara i la ɲiŋ faasikiyaa niŋ ɲiŋ naafikiyaa kono. Bari ɲiŋ fo n si finti naŋ ŋa update o ke, because bii moo doolu wolu be dadaarilaalu le ti, moo doolu wolu mu tiɲaarilaalu le ti. Hani ali dammaalu kono tiɲaarilaalu ka tara jee le. So wo le ye a tinna n naata ɲiŋ update o ke. Haa, n si n hakkiloo tu, moolu te moo ke la mu noo meŋ ti, i si i dundi a kono. Niŋ i ye i dundi a kono, i ye i bori i ye taa. Haa, wo le ye a tinna moo murundi niŋ i be kuu kono, hakkili tuu baa, hakkili tuu baa. Ɲiŋ seetaani daa diyaariŋ moolu, aniŋ ɲiŋ moo siifaalu hakkiloo saatu. Bii, kodoo, wo maŋ moo batandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ de. Because koleyaa niŋ detoo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, kodi te moo samba noo la. Because niŋ i ye a muta, i be toora la saama, i baadiŋ be tiɲaa la le. I baadiŋ be toora la le. I baadiŋ be konka la, mindoo niŋ kuwolu be tara keeriŋ. So, bankoo be state meŋ to saayiŋ teŋ, a tiɲaata le, a te dadaa noo la koteke. So, niŋ meŋ be wo ɲaama, fo n si finti naŋ ne ŋa moolu update. Ali ali hakkiloolu tu ɲiŋ moo kuntaŋolu la kumoolu to. Ali ye ali daa bondi ɲiŋ moo kuntaŋolu la kumoo to. Ali ye naa naŋ United Democratic Party le mu, parti baa le mu, parti kendoo le mu. Ntolu la parti ɲaatonkoo Alhaji Ousainou Numukunda Darboe le mu. Wo le mu n na N baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ ko le fota ka bondi keebaa to meŋ ye a loŋ ko le diyaamuta Duusaanoo la kuwo la. Tooɲaa kuwo la, a maŋ feŋ fo. Duusaanoo la kuwo fo balafaa. Moo jamaa be kaŋo cikandi kaŋ, moo kiliŋo la kuwo i be wo le fo kaŋ. A maŋ ke feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari butuŋ n si ke ɲaadii? Moo doo meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ diyaamuta, wo leŋ Lamin Kane ti. Lamin Kane ye muŋ fo, it's very important. Moolu minnu ye a loŋ ko wo leŋ senelaalu ti, i ye taa niŋ hakkiloo la. Barrow ye ɲiŋ muŋ bee fo teŋ, n be toonoo samba la 38,000. Niŋ a ye moo muŋ barandi fo i taata i ye i la ɲoo bee cika, sorry, i ye i la tiyoo bee cika i ye a samba sekoo to. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, niŋ i maŋ i balundi, i te baluu la. Parce que Adama Barrow, a ka kumoo muŋ fo, aniŋ a ka baara muŋ na, a ka ke fula le ti. Wo kamma la niŋ moo muŋ niŋ Barrow la mansakundaa be kuu duŋ na ɲoo teema, ali a jiibee ali ka muŋ ne ke. Parce que Barrow te ali balundi la, kuma kenseŋo a be wo le fo la ali ye. A meeta wo le fo la ali ye, kabiriŋ a siita fo bii, sanji 7, Barrow be ka feŋ fo Gambia diŋolu ye muŋ maŋ ke kuma kenseŋo ti. Yoo, Binta Dabo, ate niŋ Bakso, Gambia fele ɲiŋ ti doroŋ, Bakso ka i baluu teŋ ne doroŋ, n be muŋ ne ke la muŋ na, a maŋ horoma soto moo ye, a maŋ moo buuɲaa, you know, as long as niŋ ate diyaamuta doroŋ i si feŋ dii noo a la, a be diyaamu la le, he has no choice. Bari butuŋ duŋ tentoo niŋ jayiroo baa le, ate le moolu ka lamoyi. Ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.